Ja, teknikkikkut aqutsisoqarfimmiit paasitinneqarnera naapertorlugu tassa toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangeqqipparput. Ullumikkut unamminerup ulluisa aappaanni saaqqusersorneq inersimasut toqqaannartumik aallakaatitsiffigivagut. Qaqortup silaa oqaluttuarilaarsinnaavarput. Nuialluni qaammariartulaartaraluarpoq kisianni nuissat ilaannik ajugaalaartaramik qanorli seqinnuigaluarpa kiatsigissagaluarpa. Tassa inersimasut massakkut periartussat 50 sinnerlugit piareeqqasussaapput. Maani aallakaatitseqatigivara Jakob Peter Enoksen, tassa Sisimiuninngaanneersoq aamma unammiartoqataasoq. Taavalu aamma toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni maani ilisimasalittut issiaqatigivara. Sila qanorippa unammiffigalugu? Massakkut taamaannerani kinngusaqattaarnerit taavalu saaqqusersornerit ingerlanerani nillilaarpoq. Imatut paarrunnitsinni taamatut qulisimalluni kiappiarani pisimagaluaruni immaqa ajunngitsorsuusimassagaluarpoq. Imatut seqinnertillugu, kialluartillugu, kiagulluartilluni aamma anerneq malinnaaniartarnera pikkunarsisarami. Imatut qulisimatillugu qajartorluni assut iluassagaluarpoq. Tassa qujanavissumik sikorsuit pititsileraluaramik manna Qaqortup saava unammiffigissallugu tassa isikkivik una ajunngilluinnarpoq. Aamma isiginnaartut soorlu tassa siallilaartarnerani ikililaartaramik kisianni qummut qivialaarama aamma soorunami qulaatungaani pikani isiginnaartoqarpoq. Tassa Qaqortormiut qiimmassaasut maani unammisunit pisariaqartinneqartarmata ilaa aamma qiimmassarneqalaarnissaq. Tassa nuannersorujussuusarput nillialillaraangata unammisunit illersuisut angusanik paasinnillutik nilliasut assigiinngitsunik piarsuttoqaleraangat aamma nuannequtaasartorujussuupput. Utaqqiisaa una unammiffiusoq tassa naakkiarneq Qortusaannermi una ingerlaarfik, nassuiaateqarfigeqqittuugutsigu isiginnaartut paasilluarniassammassuk. Tassa talittarfiup tungaaninngaanniit, Royal Arctic Linep talittarfiata tungaaninngaanniit periarlutik puttaqut Qaqortoq taanna tikippallaartinnagu periartussaapput ilaa. Suu, tassa taanna una Qaqortoq siulliullugu tikinneqartartoq. Timaata nallertinnagu naakkiussisinnaatitaavoq qajartortoq. Taamaasilluni qaangertuussagaluaruniuk naakkiarnera atortussaatinneqarunnaartarpoq. Taava tassanngaanniit periareerunik Toraajuneqqusaannermut tassa ingerlaqqittarput. Suu. Ukioq mannalu malittarisassat allanngortinneqarmata ataasiaannarlutik periarsinnaatitaapput. Suu, tassa taanna ataasiinnanngortitsinnik misiliutigisarput aamma pissanganarpoq. Soorlu unammisartuulluni aamma malunnartoq pitsanngorteriartitserusussinnaagaluarluni periarfissaaginnaarnera aamma pissanganaqutaalerpoq, taamaasilluni naakkiarneq ataaseq, takissuseq ataaseq. Taanna pitsaanerpaanngortinniarsarinera, qamuuna aamma sungiusaataavoq aamma misilipparput. Tassa puttaqut Qaqortoq tassanngaanniit isuanut puttaqut tungujortumut tassa 30 meteriuvoq ilaa. Ja. Tassani takinerpaamik naakkiartut takuara 20 meter missaani. Taava tassa 10 meter taanna tamakkernissaanut amigaataalluni. Taava Toraajuneqqusaannermi periartoqartussanngoraangat puttaqut orangiaq inga angutinut ilaa atuuppoq. Aap, tassa taanna 10 meterimik taaneqartartoq angutinut atuuttoq. Aamma ukua tulliisa atussavaat 10 meteriminngaanniit nigaliusa eqqoriarnissaa. Taava arnat periartussat 5 meteriminngaanniit. Suu. Puttaqut aappaluttoq. Aap. Taanna qaangertussaassanngilaat. Suu. Tassa ukua massakkut piareersartut angutit 59-iniit qummut ukiullit piareersartut takusinnaasagut. Startnummer 118. Naqpilanngulaarlu. Uani listimi ilaannginnami. Ja. Tassa peqataasussat normui allattorsimaffii tassani allaqqanngilaq kisianni. Aap. Suaarutigeriarpassuk atia paasinarsisinnaassaaq. Kisianni tassa 35-49 Gyldeni arnani angutinilu unamminerit naammassipput. Tassanilu pissanganarpoq qanoq inississorneri ikkumaarnersut. Uani ingerlaannartumik atortorissaarutit aaqqiisoqariaraangat, oqaatigipallattarumaarpagut. Ja. Pisortatigoortumik inernerit takkussuunneqaraangata aatsaat suaarutigerusunnarsinnaasarami angusat ilumoortut. Uani toqqaannarnermi kukkusinnaanerput aamma mianersorfigilaassagatsigu. Taamaappoq. Tassa sapinngisarput tamaat uku meterikkaarlugit allattorpagut kisianni aamma pitsaanerpaasarami pisortatigoortumik taakkua angusat. Aallakaatitsinermi imaakkajuttassuugut tassa unammineq naammassigaangat aqaguani aallakaatitsinerput aallartinnerani ippassaq aamma angusat saqqummiuttassavagut. Aamma naatsorsuutigivara ippassaq angusaasut taakkua aamma saqqummiivigilaarumaarpagut ukua saaqqusersortut, ullumikkut unammisut. Iliikkuutaarluta aamma kinngusaqattaartut taakkua pereerutsigit. Taamaattumik, ilanngutassiaqartussaavugut aamma kingusinnerusukkut apeqqutaannarpoq ukua periartussat qanoq, qaqugu periassanersut. Tassa ukua utoqqaanerit naakkiarnissaanni, maleruagassat immaqa eqqaalaarsinnaavugut. Ja. Naakkiarneqartusaannermi periarnermi killiliussaq timi nallertinnagu naakkiartoqartarnera taanna aatsaannguaq nassuiaalaarparput inga puttaqoqaqortoq nallertinnagu periartartussaammat. Periarnerminngaanniit allunaasaq assigiiaalluni puttaqutini nalunaarsoqqasut meterikkuutaartut uuttorneri, 25 centimeterikkaartarput. Tassa imaappoq. Akunneraniittut aappaluartut tassa 25 centimeteriupput. Taavalu aappaluttoq qaqortorlu. Taakkua 50 centimeterinik, nalunaarsoqqissaagaapput. Taava tassa naakkiarneqartusaanermi taanna atorneqartartoq. Taavalu, naakkiarnermi una aappakka imaanut misunneqarsinnaavoq naakkiarneqartusaanermi. Tassa imaappoq, assersuutigalugu piniagaq ungasissuk naakkiarniartillugu takisuumut naakkiarniartilluni, timip inissinnera, tunumut innakarluni naakkiarnissamut sakkortunerpaaffinngorniarnissaanut attuunneqarsinnaavoq. Taavalu aana Johanne Tobiassen Nuumminngaanneersoq arnani 59 kiilunik unammisoq periarpoq. Aammalu iluatsillugu. Naakkiarneqartusaanermi taamatut uuma periarnerup naammassivai. Naakkiartup puttaqoq qaangernagu naakkiarluni. Alutornavik aatsaannguaq issiaqatigereerlugu massakkut isiginnaarparput periartoq. Tassa. Taava uani toqarineqqusaaffiusumut periarnialeruni una aappaluttoq taarnerumaaq 5 meterimik takissusilik tassa nallertinnagu periartussaassaaq. Aallarpoq toqarineqqusaaffimmut. Nuannerluinnarpoq uia taama saneraani ikiorluarlugu piareersaqullugu oqaluullugu ikioraa assut nuannerpoq. Piareerpoq. Aammalu iluanut ikillugu. Kingaallannerani immaqa assitaa takusinnaaruttoripput. Aarit 25 point. Point. Taamaasilluni siulliulluni periarnermini naakkiaqattaarfiit tamaasa iluatsippai. Taamatut perialernermi tapersersorneqarneq qanoq iluaqutaasarpa? Soorlu Pavia Tobiassen takuarput sanianiittoq. Suu. Tassa nammineq periarniarnermi assorujussuaq nakkutigisassaq arlaqaramik, qanoq unaamik tigusinissaq tamarmik allaat tamarmik periuseqaramik. Ukua tammatsaaliisa eqqaassagaanni malittarisassani allaqqanngikkaluartoq qanoq iliortussaassanersoq kisianni peqatigiiffiit namminneq imminnut oqaloqatigileraangamik imaat oqaluttuatoqqat taavalu aalluttakkatik ingerlattaramikku, eqqaamasassaq amerlasarami aamma aajuna periartussaq taanna atersarsinngitsuuarput. 118. 118. Henrik Juulsen. Henrik Juulsen aamma qorsummik nalunaarfigineqarpoq 10 meterimillu iluatsitsilluni. 118. Tassa taamaalilluni aamma toraaneqqusaaffimmut ingerlaqqittussaavoq. Uani ikiorneqarneq taamatut oqaluuteqarusaarneq aamma ilinniutaasarami assut iluatsitsinissaanermullu iluaquterujussuusarluni. Ingerlanermi timi qaanginngisassaa nallertinnagu ikiortigissaarneq iluatsitsinermi aamma kinguneqarsinnaasarami. Uani qeqqanoorinninniarnermi nigaliliusamut taamatut ikiorteqartilluni eqquisinnaaneq aamma koncentrererfiginerullugu pisoqartarami. Pissanganaq. Pikkorittaqaaq taamatut. Ingammik piffiit ilaanni ukiut ilaanni malialutsillugu taamatut naakkiarniarnermi mallinut una nakkartinnaveersaarneri arlaqaleraangata kukkuluttortut amerlanerusarput soorunami. Nakkutigisassat arlarinngortarput. Suu. Uani qatsungasorsuugami iluatsitsisut assut amerlapput nuannerlunilu aamma unammisut naligiittoqallattaalluni, taamatut unammineq nuannerluinnarpoq. Aanalu Henrik Juulsen Nuumminngaanneersoq toraaneqqusaaffimmut periarpoq. Aammalu pakkaa soorlu siulliulluni tukkami naakkiarnera atortussaassagunanngitsoq. Ja, taamaappasippoq. Tassa uani nalilersuisoq qanimut takanani miatsiaaqqami raatiuaqqakkut nalunaartarpoq qanoq angusaqarnersoq. Startnummer 118, Henrik. Toraajuinneqqusaannarmi periarnera atortuutinneqanngilaq, pakkaa imaanut pisussimagami. Igimaa siulliunngitsoorami taamaasilluni naakkiarnera iluatsinngitsoorluni. Aanalu tulliulluni naakkialerpoq Hans Søren Kleemann. Tassa. Iluatsillugu naakkiarpoq. Hans Søren Kleemann Nuummeersoq. Ja. Pissanganarpoq qanoq takitigisumik nalilinneqarsimanersoq. Nuannertarpoq taamatut 17 meter. Tassa. Taamatut ukioqqortusilaaleriartoraluarlutik taamatut taliginnersimasut nuannertarput. Suu. Tassa Hans Søren aamma piffissami sivisuumi ilaa tassa peqataasarpoq. Suu, aanalu toraaneqqusaannermi piareerpoq. Aammalu iluatsillugu. Kusanartorujussuarmik soorlu 175-inngikkunni 80 pointertoq. Qanillillugu takunngitsoq aana kingaallillugu. Aap. 175 point taannaassannguatsiarpoq. Naliliisartoq. Ja, 175 point. Taamaasilluni unammisaminut. Ajunngeqaaq. Ja. Ja. Assut qatsunganera taanna iluatsiffiusuni iluatsilluannguatsiarpoq. Naakkiarneqartusaannermi taava toraanneqqusaannermi. Aap, tassa Amerikamiu. Aajnalu. Topside. Ullumi ualilluinnalersoq, imaluunniit ullueqqalersoq tikittoq. Amerikaminngaanniit. Ui. Aamma unaani naakkiunniartillugu sapangippaa. Periarnera iluatsinngitsoorpoq. Imaassinnaavormi toraanneqqusaannermi iluatsitsisoq. Tassa topside qangarsuarli qaannami ilaa Amerikami aallutaqarpoq. Suu, tassa nunarsuaq tamakkerlugu angalasarpoq. Ukiuni kingullerni pingasuni sisamani takkutinngeriarluni takkuteqqippoq. Aamma sineriak imaluunniit nunarsuaq tamakkerlugu angalasarnerani suliaqaralukkami qajartornermut tunngasuni. Aamma soorlu una naakkiarnera atuuttussaanngitsoq. Unaani paatimi ataatigut tiguamiuk. Tassa. Tassa aamma nalilisartuulluni eqqumaffissat arlalerujussuupput. Sukkut tiguaa, qanoq milorujuppaa, norsanik tigummiinnarpaa imaluunniit kinngusoorpaa, assigiinngitsorpassuarnik nakkutigisassarpassuaqartarpoq nalilisartoqarfimminngaanniit. Topsidep tikinnera aamma taamatut nunami allamiuugaluarluni qaannamik soqutigisaqarnera nunatsinni iluaqutaasimassaqaaq tassami. Ilaana. Aamma suliaqarnikorujussuuvoq aamma nunatsinnut aamma sunniuteqartunik. Allagartaarnermi periutsini assitalersuilluni imatut titartagalersuilluni pointit taavalu minutsilersuutinik taavalu pointilersuutinik aamma sanaartorluni. Una ilinniarsimasuugami tamakkununnga elektroniskinik tunngatillugu pointilersuutinik aamma sanasarnikuuvoq. Tassa massakkut ingerlatagut arnat angutillu 50-inik 59-inik ukiullit ingerlapput. Tassa eqqaamasarpara 97-imi. 97-imiunnguatsiarpoq maani topside peqataaqarpoq. Taamaasilluni ukiorpaalunni peqataasarpoq. 2000-ikkut aallartinnerani amerlisaaqataanikorujussuuvoq nunani allaninngaanniit. 2000-ikkut aallartilaarnerani topside inuppassuarnik nassartalernikuuvoq Kalaallit Nunaannut. Spaniaminngaanniit, Japaniminngaanniit, Amerikaminngaanniit, Canadaminngaanniit, takkussuutsitsisarnera ingerlanikorujussuuvoq. Taannalu aamma nunarsuarmioqatitsinnut takutitsilluarnikorujussuulluni. Pissangagasimagaluarpara ukioq manna kinngusaartut takunissaa. Ukioqqortoorujussuugaluarluni kinngusaariaatsit amerliinnaasa aamma makittarami. Nalu tassami. Ukioqqortisiartornermi aamma sapikkat amerliartulaalernerit malunnartartut taassuma sapianagit takutitsisarnera aamma nuannersorujussuuvoq. Tassa ukua naammasseriarpata arnat angutillu utoqqasaat angajulliit. Arnat angutillu 20-ninngaanniit 34 ukiullit pissartanngorniullutik unammisussaapput. Taakkulu naammasseriarpata iligiiaarluni kinngusaqattaarneq aamma soorlu aallarteriaannanngussasoq. Jakob Peter, tassa ukua immaqa sapinngisamik ullorpaalussuarnik unammisarassi taavalu aamma pointit apeqqutaalluinnartarmata uku 20-niit 34 ukiullit aamma pissanganartoqaaluttarmata. Pissanganassaaq qanoq inissittoqarnissaa aamma pointit taakkua apeqqutaalertoortaramik ilaa. Pissanganartorujussuuvoq una saaqqusersornermi iluatsitsisut taakku siuapallattarneri ukiuni kingullerni ilisimajuarparput. Una naakkiaqattaarneq takissutsinnut tunngatillugu ingerlalluarnerpaanngikkaluit qajartornermi kinngusaarnermiluunniit naakkiaqattaarnermi takutitsilluariarlutik pointitigut qaffapallassinnaasarneri aamma nuannersorujussuusarput. Soorlu toqaajuneqqusaannermi ilaa pointerpaalussuit aamma tassani. Suu. Pissarsiarineqarsinnaapput. Suu. Soorlu uani angutini 35-49 ukiulinni inuit 16 unammipput. Kisianni marluinnaat iluatsitsipput. Taamaasilluni pointinnanngitsoornerit sukkasoorujussuarmik allanngupiloortarnerat aamma nuannequtaasartorujussuuvoq. Ja. Tassa 20-39 ukiullit tullinnguukkiartuaalerneri oqaatigivaat. Ukua utoqqasaat angajulliit tikinngitsoortut arlaqarmata. Taamaasilluni qaningajattumik soorlu arnat angutillu unammillutik aallartissasoq. Tassa tikinngitsoortut ilaat tikipput, soorlu taanna Amerikameersoq tikeriasaarpoq. Taamaammat kisitsisinit annerusumik taasinaveersaarallarpunga, kisianni unamminerup aappaa aatsaat aallartimmat soorunami neriuuteqaratta tikinngitsoortut tikippata. Ukua unammiartortut ikiuuttut allallu qanoq amerlatigineri taanaveersaarallarpakka. Tassa angallanneq aamma taanna sila naalagaalluinnartarmat. Suu, ukioq manna assut eqqugaalaarpugut angallanneq peqqutigalugu. Inuppaalussuit suli tikinngillat unammiffiusumut. Taanna uggornalaartorujussuuvoq. Aajuna allaanngippoq Steen. Perialersoq. Naakkiarpoq. Taannaassaguni Steen Nielsen Qaqortuminngaanneersoq periaqqammerpoq. Tassa startnummer 80. Startnummer 80. Nå, immaqaana unammisussat ilaat sungiusartoq. Nå. Sungiusarujoortoruna aap tassa. Ilisimatinneqarpugut tullinnguuttut tassaapput arnat angutillu taakkua 20-39 ukiullit. Immaqa unammisussat taalaarsinnaavakka utaqqiisaa, tassa arnat inersimasut 20-39 ukiullit unammisussat tassaapput startnummer 70, normua kusanaq, Naja Jakobsen Qaqortumeersoq, Ane Dina Jakobsen Qaqortumeersoq, startnummer 71, Aka Nielsen Qaqortumeersoq, startnummer 72-iussaaq. Maren Jensen Ilulissaneersoq, startnummer, uani allaqqavoq tikissimanngitsoq. Taava una allaqqasimasoq naapertorlugu taamaassimasoq tikissimassanngilaq. Kisianni Mona Jensen Sisimiuniit startnummerissua 74, Uiloq Olsen Qaqortumeersoq startnummerissavaa 76. Taavalu Nuumminngaanneersoq Aminnguaq Mathiussen startnummerissallugu 77. Ivinnguaq Aani A. Olsen Nuummeersoq tassa nukarlersaat. Startnummerissavaat nummer 79. Nuummeersoq Ida Nielsen startnummerissavaa 80. Tassa aatsaannguaq takusooraluarparput sungiusartoruna. Taava Sikkerninnguaq Kortsen tassa 20-39 ukiullit akornanni aamma unammeqataasussaq Ilulissaneersoq startnummerissavaa 80. Taava angutit inersimasut tassa 20-39 ukiullit unammisussatut allaqqasut tassaapput Sisimiuneersoq Hans Peter Jeremiassen startnummer 82, Nuummeersoq Karl Kleist, startnummer 83. Nukannguaq Enoksen Sisimiuniit, startnummer 84. Taavalu Jesper Kaalsø Nielsen Sisimiuneersoq, startnummerissavaa 85. Mikisuluk Jensen Poulsen Nuummeersoq, startnummerissavaa 86. 87-iussalluni Qaqortumeersoq Miki Kofoed. Jakob Poulsen Qaqortumeersoq, startnummerissavaa 88. Jens Nielsen Qaqortumeersoq, startnummerissavaa 89. Marco Rasmussen Qaqortumeersoq, startnummerissavaa nummer 90. Jens Christian Davidsen Sisimiuneersoq, startnummerissavaa 91. Inutsiaq A. Olsen Ilulissaneersoq, startnummer 92. Lars Sippu Rasmussen Qaqortumeersoq, 93-imik startnummerissaaq. Pavia Lynge Nuummeersoq, startnummerissavaa 94. Sinni Tobiassen Nuummeersoq, startnummerissavaa 95. 96-iussalluni Ujarneq Tobiassen Nuummeersoq. Kiisalu tassa angutit 20-niit 34 ukiullit unammisuni Sisimiuneersoq startnummer 97 tassaavoq Kunuunnguaq Davidsen. Tassa tuukkannanniuttut taakkua soorlu Jaaku Piitap eqqaangaa sapinngisamik pointit taakkua pissarsiarinissaat unamminerup naammassilivinnerani tuukkannanniunnermik aamma isumalerujussuusaramik. Tassa taakkua massakkut saaqqusersornermi unammisussat utaqqimaarpagut. Imaattoq. Siorna eqqaalaassagukku siorna angusarissaarnikoq pissartanngornikoq Maren Jensen tikinngitsoornikuuvoq. Taamaasilluni illersuinissaraluani ukioq manna angunngitsoorpaa, taanna ugguarnartorujussuuvoq. Ukioq siornamut eqqaassagaanni Ivinnguaq Aani Olsen toonngornikuuvoq, illersugassaqarpoq pitsanngorteriagassaqanngikkuni. Taamaasilluni unammineq aamma illersugassaqarlunilu pitillugu aamma pissanganeri takkuttarneri taakku ilisarnaateqarput. Ivinnguaq immikkuullarippoq ilaa, siorna angusarissaartupilussuuvoq, inuusuttunnguaq piginnaanilerujussuaq. Suu. Ivinnguaq Aani Olsen ukiuni kingullerni assut siuariaateqarneri malunnarami. Inuusuttunnguugaluarluni ukioqqortunernut 20-39 ukiulinut qinnuteqarnikuunera siorna eqqaamavara. Aamma unammillerluarsinnaaneq takutippaa. Ja. Ukioq manna pissanganarpoq taamatut naakkiarneqortusaanermi taquaneqqusaannermilu iluatsitsisinnaaguni aamma ilimanaatillit ilagisinnaagaa ukioq manna aamma takoqqipparput. Taava angutini siorna qanoq inissittoqarpa? Siorna naakkiarnerpaanikuuvoq Kunuunnguaq Davidsen toqarineqqusaannermi iluatsitsinngitsoortoq. Ukioq manna pitsanngorteriassaguniuk sukataarnissani naatsorsuutigisariaqarpaa. Pointinik katersilluassaguni. Qajartullammanngorniuttunnermi siorna pissartaagami. Taava ukioq manna illersugassaqarluni aamma iluatsitsinnerunissani siunertaqarpaluppaa. Ukua naakkiarneqqortusaannermi siorna meterinik takinerpaaq qassiua? Takinerpaaq 20 meteri missaaniittarpoq. Aamma uani 20-39 ukiulinni 20 meter. Siorna takinerpaatut naakkiunneqarsimavoq. Aap. Arnanimi? Arnani takinerpaaq 10,5. Ja. Pissanganarpoq ukioq manna qanoq allanngortoqarsinnaatiginera takussallugu. Ja. Aajukua pikipput, ilusornarsiartuaalerput. Pikisut arnat 20-39 ukiulinni taavalu angutini 20-39 ukiullit. Qaannaminnut issoraapput. Aap. Immaqa utaqqisaat ilanngutassiami takulaassuugut. Taamaaliorsinnaavara. Tassa immaqa suleqaterput Sika Frederiksen ippassaq, maani unammiffiusup eqqaani isiginnaarianik apersuinikuuvoq. Taanna ilanngutassiaq takusaqarfigilaarsinnaasuugutsigu. Henriette Mikaelsen tassa maanna Qajaqaqqut aaqqissuisoralugu aallartipput. Isiginnaarpusi, qanoq ippa? Nuanneqaaq. Pikkoreqaaq. Taamatut isiginnaarluni qanoq qiimassaavisi? Itimassertarsuartarparput. Pisariaqarami. Henriette Mikaelsen tassa maanna Qajaqaqqut aaqqissuisoralugu aallartipput. Isiginnaarpusi, qanoq ippa? Nuanneqaaq. Pikkoreqaaq. Taamatut isiginnaarluni qanoq qiimassaavisi? Itimassertarsuartarparput. Pisariaqarami. Tassa maannakkut kinngisaqattaarput. Arlaannik illersuivit? Tamarmik nuannaaqaat tamarmik. Tassa nuannersukulooq. Qujanaq. Isiginnaarluarina. Ja, qujanaq. Concordia Steffensen tassa Qajaqaqortoq unammersuarneq aallarteqqammerpoq. Isiginnaarputit, qanoq ippa? Tassa aatsaat pernarlunga isiginnaalerama. Aamma soraluara niviarsiaraq aamma unammeqataasissaagami. Taanna angimeriniarsariniaraluarpara. Soorunami igaara taanna kisimi aporfigisarama. Nuanneqaaq, nuanneq, fjernsynimi isiginnaaraangat nuanneqaaq. Aatsaat pernarlunga iluamik isiginnaalerama. Siorna aatsaat maanga, siorna nuunnikuugama aatsaat maanga. Nuanneqaaq, alutornaqaaq. Tassa Qajaq unammersuarnertut maannakkut atorneqartalernikuuvoq unammissutitut. Qanoq igivit? Ajorinngilara aamma alianaarutigisaqaara, meeraanitta nalaani aamma Qajaq taanna atortarnikuuvoq, uanga meeraanitta nalaani. Taava ajorinngilara Tamattaaliullugu taama isertarput. Taanna nuanneqaaq alutornaqaaq aamma. Ja, ernittaq illersorluarniarit. Taasara soraluarmat. Ilaanni illersukuluusagaluaqaaq ilisarisinnaasuuvoq normu qatsiusoq. Qujan. Qujanaq. Katrine Mathiassen, qajartortut aallartipput. Isiginnaarli qanoq ippat? Ja, nuanneqaaq aamma taamaattumik akuttusinermut takiivitsunngorluni nuannareqaaq ukua isiginnaarlugit. Aallartinnissaanut angalamaannapallappunga isiginnaarniassagakkit. Tassa aalajangersimasumik illersuaqanngilatit immaqa? Ja, illersuaqanngikkaluarlunga tamaasa taamatut nuannaraakka imaattorlu. Ima atorneqarsinnaapput, illersorneqarsinnaaqaat. Illimmi qajartortartunik ilisarisimasaqarpit? Ja, maannakkut kingulliup ima ilakka taama tassa ilaquttakka qajartortarnikuupput maannakkut kisianni tamarmik taagornikuugamik. Taamatut qajartortarneq unammersuarnertut atortarnera qanoq igivigit? Ja, nuanneqaaq taamatut atortarnera imaattoq. Imaattorlu. Taama ingerlanneqartarneq nuanneqaaq isiginnaassallugu. Ja, Katta qujanarujussuaq. Ja, aamma aana Emilie Jensen. Tassa illersuiartorputit. Arlaannik aalajangersimasumik peqataasoqarpit immaqaluunniit qanoq ippa? Tassa ernitakka pingasut peqataasissaagamik maanga isiginnaariarpunga. Pissanganaq. Tassa qajartortartuupput. Tassa qajartortartuupput pingasuullutik. Erngittaaq arnartatuaa aqqaluaat marluk. Tassa nilliasariaqassuutit erngitat qanoq ukioqaramik? Apersorteqqammerput angajulleq aappaa arfineq-marluk, nukarleq arfinillit. Ja, illersuilluarniarna. Qujanaq. Iggiaaruttareerpunga. Ja. Qaqortormiunut qujavugut. Taamaasilluta taama isiginnaariat tassa soorlu unammisunut isiginnaariat isumaqartupilussuusarmat takusaqarfigivagut, ilanngutassiarlu ippassaq taanna immiussaavoq. Qanoq unammersuarneranni tassa aamma pingaarutillit ilagilluinnarpaat maleruagassat, malittarisassat, tassa qaannat kattuffianni siulittaasoq apersornikuuarput, tassa suleqatitta Pauli Viilip apersornikuuaa malittarisassat allannguuteqarsimasut pillugit, taanna takulaariartigu. Pingaarnertut ukua nutaat ukioq manna atuutilersut, ukiut kingulliit ataatsimeersuarnermi akuerisaasut 30 tungaanooramik. Taava kisianni ersarissaanerupput malittarisassat, ersarissarneqarnerunikuupput taavalu allannguutitai aamma, tassami takussaalluartumik, tigussaalluartumillu ersarissagaallutik. Naakkiarneqqortusaanermi toraarineqqusaannermilu ataasiaannarluni periartoqartalernikuuvoq, marloriartarnikuugaluartoq siornatigut. Taava aamma uku toraarineqqusaannermi pointit qeqqa eqqoraanni 400-unngorpoq tullia mikinerulluni, taava naligiittoqarsinnaanera annikillisarniaraluarlugu. Taavalu kinngusaqattaarnermi kinguata apummaa immap iluaniissanngitsut centimeteri, 2 centimeteri isigiunnaarlugu, kisianni isserfia apummaaniittoq kinguani immap iluaniinngippat akuerisanngorluni. Taavalu aaqqatinik atuisinnaanerit, paatininik atuisinnaanerit assigisaallu aamma taakku ersarissarneqarput. Imatut parnaaqqarujussuarunnaarlugu unamminerup ingerlanissaa unammisartoqitiunerulerluni malittarisassat soorlu qeratavallaat atorunnaarlugit. Taavalu allunaariaqattaarnermi ataasiaannarneqartarnikuugaluarami periaga itigagaq. Taava kinngusaarnermi suulli taanna aamma marloriartoqarsinnaalerpoq periakkamik, periaga piffissarititaasup iluani inuk periarfissaqarmat 30 minutsiit iluanni unammeqataasoq. Allat unammissutit assersuutigalugu maqittarlugu parrunnermi aamma taakkua ersarissarneqarput. Ukua paatsuungalluni unioqqutitsisutut taasisinnaanerit taakkua pinaveersaarniarlugit taava assersuutigalugu kinaluunniit maqittarluni avalakkuni kitigaqqaarluni imaappoq akuilisani qanoq paavanut kitigarteqqaarlugu aatsaat paarluni aallassaaq. Imaanngitsoq allatut. Malittarisassani aamma 23-mi ataatsimeersuarnermi pingaartutut eqqunneqartoq unammersuarnerup ingerlanneqarnerata nalaani imigassartorneq inerteqqutaalluinnalersoq akuerineqarpoq malittarisassanut ikkunneqassasoq. Taamaattumik imigassamik assigisaannilluunniit atuineq inerteqqutaarujussuarpoq, qanoq unammersuarnerisa nalaani atussallugu unammiartoqataasuni taavalu unammersuaqataasuni. Taava imigassartorfiunngilaq unammersuariarneq imatut unammersuarnerup nalaani. Assersuutigalugu immaqa ullut pingasut unammersuareerpugut. Taava taakkua ullut pingasut ingerlaneranni imigassartoraluaruma assigisaannilluunniit aanngajaarniutitoraluaruma peersitaassaaq peqataasoq. Taavalu nammineq akisussaaffigalugu angerlartitaassaaq. Taava imaappoq unammersuarneq naammassereertinnagu imigassaq assigisaaluunniit atorneqaqqusaanngilaq aamma timersornerup iluani. Tassami timersornerumma aamma meeraqarmallu. Taava aamma pingaartoq alla malittarisassani 2023-mi misilillugu peqatigiiffiit akuerisimagaluarpaat qajartullammanngorniuttutulli peqataasut tamarmik naleqassusaat takutinniarlugu taava qanorluunniit trinngortiginngikkaluaraanni kisianni pointimik tunniussisinnaalluni illoqarfikkaartumik pokaliinnanniunnermi taakkua allannguuteqaqqipput ukiumi 23-mi akuerineqarmat imaaseqqippoq. Inersimasuni meeqqanilu guuldinnannerpaajusut tulliattullu naligiissigaluarpata sølvinnannerpaajusut bronzinnannerpaajusullu taakkuulerput pissartarsersiuussinermi illoqarfikkaartumik atuutileqqimmata taakku malittarisassani. Taava ukua qajartullammanngorniuttut taakkooqqiinnarput allannguuteqanngillat. Taava kisianni guuldinnannerpaat illoqarfikkaartuni taamaaleqqippoq. Uteqqippoq. Qanoq kaammattuerusuppit? Kaammattuerusuppunga uanga, ukua isiginnaartoqarpat imaluunniit avataaniittoqarpat, malittarisassani aamma kaammattuutaasoq avataaninngaanneeraanni akornusersuisoqassanngilaq naliliisartut sunnerniarlugit aamma taamaappoq isiginnaartuugaanni. Taamaattumik unammersuartut kisimik sunniuteqanngillat kisianni aamma avataaninngaanneersut ataqqinnittussaapput malittarisassat atuutsinneqartillugit naliliisartuninngaanniit naliliisoqartillugu. Taava aamma taakku qaavatigut malittarisassaqareerami qanoq taakkua suliarineqassasut. Peqatigiiffiit aallartitaat naliliisartoritillugit. Taava aamma ippigisaqaraanni aamma ingerlavissaqarpoq malittarisassanik ersarissakkamik. Taava taanna sunniutilerujussuusoq kaammattuutaasinnaavoq. Avataaneersut kaammattuigitsi nuannersunik taavalu malittarisassanik TV-kkut imaluunniit ungasianiit takusorisanik taakkua nuanninngitsunik aallakaatitsivigiitsinnagit, inuit oqallittarfigisigut imaluunniit allatigut. Taava nuannernerusaq tamanut taavalu piviusunngortissavagut malittarisassat. Ja, tassa Qaannat Kattuffianni siulittaasoq taamaalilluni malittarisassat pillugit allannguutaat ersarissaataanerusullu pillugit taamatut oqaaseqarpoq. Jakob Peter, tassa uku unammisussat tassa 20.9-34 ukiullit taakkua suli piariivinngillat ilaa? Piareeriartuarput. Dommereqarfik piariiliippoq, umiatsiaq Permeeqarfimmiittussat avalapput. Aakanna naakkiarneqartusaanermi umiatsiaat atugassaat avalaqqavoq, taavalu toqarineqqusaannermi umiatsiaasussaq avalalluni. Piareerluinnangajalerput taavalu qajartortussat ikisut arlaqalereerlutik. Immaqa minutsit tallimat suli utaqqissuugut. Taamaariannaavoq. Aap. Tassa iluatsillugu imaattoq, KNR-ip aamma KIF-ip tassa timersoqatigiit kattuffiata suleqatigiinnissamik isumaqatigiissutaannik allassimavoq 18-ileereersimasut unammineri aallakaatinneqartassasut. Isiginnaartartunit unammisuniillu qularnanngitsumik malugineqarsimassaaq meeqqat unamminerat KNR TV-kkut aallakaatinneqanngimmata. Tamannalu paasisaqarfiginiarlugu KNR-imi timersornermut ataqatigiissaarisoq Noah Mølgaard nassuiaatissavarput. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni allaffissornikkut pisortaq taavalu KNR-imi pisortaq suleqatigiinnissamik katsioqatigiipput 2021-mi. Tassanilu allassimavoq 18-ileereersimasut unammineri aallakaatinneqartassasut. Tassani siunertaalluni timersortartut inuusuttunngoriartornerminni timersorunnaartartut amerlavallaarnerat iliuuseqarfiginiarlugu timersortartunut anguniagaasariaqarmat tassa 18-ileereernerunik inersimasunut unammisalerunik TV-kkoortalerumaarlutik. KIF-ip KNR-illu isumaqatigiissutaat timersuutini allani qanoq atuuppat? Tassa ukiorpaalukasinngortut kingulliit assammik arsarnermik taavalu isikkamik arsaannermik tassa inersimasuinnaat aallakaatinneqartarput. Angutit unammineranni, arnat unammineranni. Taavalu aamma timersuutini allani taanna atuuppoq, aamma ukioq manna soorlu assersuutigalugu suloqarnermi nunatsinni pissartanngorniuttoqarmat inersimasut unammineri imaluunniit 18-ileereersimasut unammineri kisimik aallakaatinneqarput. Aamma Avannaata Qimussersuani unammisoqarnerani aamma taamatut tassa meeqqat qimussimik sukkaniunnerat Avannaata Qimussersuaraa takutinneqanngilaq. Tassa taanna isumaqatigiissut aallaavigalugu taamatut aaqqiisoqarpoq. Qaannamik unammersuarnermi meeqqat aallakaatinneqassanngorpata sorliit taava aallakaatinneqassapput? Isumaqatigiissut aallaavigalugu 18-ileereersimasut unamminerit taakkuujumaarput KNR TV-mi toqqaannartumik aallakaatinneqartut unamminertai, kisianni ujaminnannerit eqqarsaatigalugit pieriiaartoqartassappat, ujaminnillu agguajaartoqartassappat, meeqqat inuusuttuaqqallu ujaminnatut taakku takutinneqarsinnaajumaarput, kisianni unamminertai taakku tassa 18-ileereersimasut unammineri tassani takutinneqartarumaarput. Ja, taamaasilluta KNR-imi timersornermut ataqatigiissaarisoq Noah Mølgaard qaannap unammersuarneranni meeqqat aallakaatinneqannginneranut tassa isumaqatigiissut naapertorlugu taama nassuiaateqarpoq. Kisianni isiginnaartunut oqaatigissavarput tassa inersimasut kisiisa aallakaatitsiffigisussaagaluarlugit aqaguani unamminerit aallartinnginnerani ippassaq aamma angusaasimasut saqqummiuttartussaavagut, taavalu aamma ullormi unammiffiusumi præmianik tunniussisoqassatillugu. Præmianik tunniussisoqassatillugu aallakaatittarnissaat pilersaarutigaarput, tassa soorunami unamminermi ukua ilaannikkut kinguaattoorfiusinnaasarmata, kisianni tassa sapinngisarput tamaat pilersaarutigivarput angusat meeqqaniit inersimasunut aqaguani unamminermi aallakaatitsinitsinni saqqummiuttarumaarlugit, taavalu aamma akissarsititsinermi meeqqaniit inersimasunut taakkua malinnaaffigisassagatsigit. Ja, tassa. Ja. Ja. Mikrofonigut akisualaarami una nipikillisassaagunarami. Aap, aap. Jaakup Peter toortaasupilussuuvoq akisuasuuleraluaratta. Tassa isiginnaartut massakkut immaqa aatsaat isiginnaalertut nassuiaateqarfigisinnaavagut ullumi arfininngornermi juulip ulluisa 13-ianni saaqqusersorneq ingerlanneqarpoq. Saaqqusersorneq ingerlanneqareerpat aamma pissanganartumut ikaarsaarumaarpugut, tassa iligiikkuutaarluni kinngusaqattaarnerit malinnaaffigisussaassavagut. Massakkut 20-niit 34 ukiullit piareersarput, aamma taakkua pissanganartoqarput sapinngisamik tassa pointit uani pingaarutilerujussuugamik taavalu uku unammisut tuukkannanniunnermi inissisimallutik. Jakob Peter, maanngaanniit isikkivitsinni uku isigisagut sumut killikkunarpat? Tassa atormeeqarfik piareerluinnarpoq, unammisussaq piareerpoq, aajuna Mona Jensen Sisimiuninngaanneersoq aamma piareersimasutut isikkoqarpoq. Aallartilluinnaliipput. Taamaasilluta ullumikkut pisortatigoortumik tuukkannanniuttut unamminissaa aallartilluinnaliipput. Angutitai kingulliulaartussaagami aajukua avataanut pillutik sungiusarput. Arnartai uani Royal Greenland tungaani tissiukkami piareersarlutik tulleriiaarnissaminnut piareersimalluinnarput. Atormeeqarfik oqariarpat unammigitsit soorlu tassa taava tassa aallarteriaannanngulersut. Uku umiatsiaat isigisagut eqqarsaatigalugit taakkua suliassaat pingaarneq sunaava? Ukua umiatsiamiittut dommerit aappaluttumik nittarsaassigaangat isumaqarpoq naakkiarnera atuuttussaajunnaartinneqartoq. Qorsummik nappaappat taava tassa imaappoq naakkiarnera iluatsittoq. Taavalu qanoq takitigisumut naakkiarneranik kisitsissapput. Taavalu uani nigaliusat iluanoorinnittut sumorpiaq tunnerani qulakkeerinninniarlutik umiatsiamiissapput. Takananittarput dommerit marluk. Aappaata takusorisani taasarpaa. Kiisalu dommerip aappaata aamma kisitsineq aallaavigalugu naaperiuseqartarput. Dommerit marluullutik aalajangertussaavaat unammisuusup qanoq angusaqarnera. Tassa qaannamik unammersuarnerit ingerlanneqartillugit inuppassuit suleqatigiittariaqartarput ilaa. Suu. Puttasumiittoqarpoq, umiatsianiittoqarpoq ilaa, inuppassuit. Suu. Uani naakkiarneqartussaarnermut tungaanut dommerit massakkut arfinillit atorneqarput, allattuusullu pingasut. Taavalu allattueqqissaartut aamma counternermi pikani nunami sulisoqarluni inunnik marlunnik. Kukkunersiuisut taavalu allaqqissaarisut. Taamatut inuppassuarnik una unammineq aamma pisariaqartitsiffiusarpoq, nakkutilliisut gummibådini inuit marluk minnerpaamik. Taavalu kanani soorlu avalattoqarpoq. Aakanna gummibådi eqqaani sillimavoq malinnaarujoorluni arlaatigut ajortoqassagaluarpat. Gummibådimik ikiorneqariaannaanissaa anguniarlugu. Aakakkulu arnat tassa nillerfigineqallattaalerput. Takusinnaasagut imaaniittut Mona Jensen aka. Una aka. Maanna katerpa. Uku immaqa. Aap, Aka Nielsen, Mona Jensen, Naja Jakobsen, Adina Jakobsen, Uiloq Olsen, Aminnguaq Mathiussen, Ivinnguaq Aani A. Olsen, Ida Nielsen, Sikkerninnguaq Kortsen, tassa imaaniipput. Maren Jensen ajoraluartumik tassa siorna kuultinnattuunikoq tikinngitsoqagami suli uani naakkiaqattaartuni peqataanngitsuussaaq. Tassa Marenip Mona qatanngutigivaa. Suu, tassa qatanngutigipput. Tassa taakkua qatanngutigiit aamma ilaasaramik ilaa. Suu. Ja. Ja. Arlalinnik ilaqutariippassuaqarpoq. Ivinnguaq Aani A. Olsenikkut, Hans Christian Olsenikkut, Angerla A. Olsenikkut tassa. Ilaqutariiaat tassa. Ja. Kinguaariit ingerlatitseqqittut arlaqarput taakkulu. Ukiorpassuarni aamma ingerlaqatigivagut. Ja. Massakkut tassa una Qaqortup saava anori allamik saqiallalaaraangat nillertittarami uku pinngitsooratik periartussat immaqa aamma kissassimaarnissaat pisariaqassuuq nillissagami. Aap, suu. Malunnarsigami taqqavanngaanngualeriartortoq. Aap, malunnarsigami taqqavanngaanngualeriartortoq. Unalu kannani sialuk iseriattut takusarput soorlu sialummi nassataqarluni qanilliartortoq. Unammilluni aamma takanani imaani sissami nillasuttarami imarlu attuatillugu aamma assanut sunniuteqarsinnaasut arlaqartarlutik. Uani qajartornermi timimi atorneqartartut arlalissuugamik nissuninngaanniit tassa pukusut tikillugu taanna timi nukkiorfiusoq, taavalu balancit, sillimaniarnerit atortut, qanoq atilersorsimaneq, tamakku tamarmik nalilersuutinngorsinnaapput. Assorsuaq, nersualaarusunnartarpusi taamatut timersuuteqarlusi, maani nunaminngaanniit issialluni malinnaalluni misigisat allarujuusimassooq aamma. Tassami. Tassa timersuutitulli allatut aamma pisariaqartitsiffiugami assersuutigalugu arsaattartoq skuumini angersaruni arsarnerlussasoq naatsorsuutissaavoq. Aamma una qaannami mikersarneq imaluunniit angersarneq aamma taamatulli ippoq. Taava ukua naakkiaqattaarutaasartut unaat massakkut malittarisassani aamma allannguuteqartuni 1 kilosussaasarnikuuvoq aamma uani arnani unammisartuni. Massakkut 800 grammimut appartinneqarnikuuvoq. Taamaasilluni iluatsitsisartut aamma arlaqarlernikoorujussuupput. Takorloorsinnaavara massakkut sila taamaatillugu immaqa assaalikujullunilu taanna oqiliallannera aamma iluaqutaasimassasoq naakkialernerma asuki. Tassa ima taamatut nillertillugu nukinnik allanngortitsisarnera malunnartarpoq. Nunami periutsit nalunngisat kisianni takanani qajartulernermi timip aqunniartarnera nalinginnaasumik aquriaraluarlugu allatut periuseqallattaasarnera malunnarsisarpoq ingammik qiialaalerluni. Kinngusaarnerni taavalu sila imaatsillugu takussaalaartarput ippigiatortoq qaannaminnik. Aamma timi arlaatigut innarlulaannguartillugu ippigisaqartilluni nukinnik imaani qaannami issimanermi malunnarsisinnaasarami taamatut timip qisuariaataa. Paasinarluinnarpoq. Tassa qaannat unammersuarnerat siorna Ilulissani ukiut kingulliit marluk Ilulissani ingerlanneqartareerlutik ukioq manna Qaqortumi qaannat unammersuarnerat ingerlanneqarpoq. Sila angallannerlu pititsigaluartut tassa 100 missaanniittut maaniipput Qaqortumi. Qassioqqissaarnersut tikinngitsoortut paasinngikkaluarlugit kisianni qujanartumik tikittoqallattaavoq assersuutigalugu Amerikkarmiut tikissimavoq taava ukua ullut ilai massakkut isikkivitsinnit aamma angallat tikillattaammat imaassinnaavoq aamma angallassisoqartoq soorlu uagut Narsarsuarmiit atortugut helikopterimut assartuunneqartussaagaluartut iluatsinnginnatsigit, Disko Lineikkut iluatsitsineriinnatsinnut atortut nassarlugit Qaqortuliaappakka. Qujanartumik tassuuna ikioqatigiittoqarneratigut iluatsipparput aamma paasinarluinnarpoq maani Qaqortumi sikorsuit, sikorsuugaluarpat imaluunniit allatigut akimmisaartoqassagaluarpat tulluussapalluttarneri assorsuaq torraavoq. Aamma taanna pisariaqarpoq, pingaartumik qaannat unammersuarnerat una aaqqissuussaq amerlasoorujussuarnik peqataaffigineqartarpoq, suliarujorujussuuvoq, taamaattumik nuannerpoq assut, inuit qiimmassaallutik taavalu ikiuukkusuttut aamma malunnarpoq, illoqarfiit tikikkaanni inuit inussiarnisaartut qiimmassaasut aamma nuannersorujussuusarput taamatut tikillugit, ilaa, Jakob Peter. Taamatut unammisartunik qangali qajartulaartarsimasut inuit malinnaajartortartut alianaarlutik takunnittut, naapisimaallattaasarlugit taavalu utoqqaat taamatut takusatsitut ilanngutassiami siulimi qajartortarsimaneranut tunngatillugu soqutiginnillutik alianaartut. Tamakkua sassartitileraangamik silagitsillugu qiimmassaanerit tusarsaaleraangata aamma nuannertartorujussuuvoq attortisimaarnartarluni taamatut ataatsimoorfimmi nuannersartoqaleraangat. Assersuutigiinnarutsigu ippassaq ila unamminermi siullermi pisortatigoortumik ammaanersiortoqareermat, kinguaattoorfiummat unnuk aqqaneq qeqqa qaangernerani ila. Suu. Naammassipput tassa ullaarlu aamma ullaaroqqissaarlusi. Suu, tassa. Suu. Qajartornermi nuannequtit ilagigamikku aaqqissuussinermi tikittut aamma saniatigut ikiuuttarnertik nukittoqutigigamikku taanna ataatsimoorfigileraangatsigu ullaami unnussuarmut ulapikkaluarutta, tassa imminnut qujaffiginngitsoorneq saperpugut unnukkut. Tassa nersualaarinninnerit tusarsaanerusarput. Kuukkussutigullu tullissaanut qanoq aaqqissinnaaneri eqqartortarlugit. Ja. Ippassaq ulloq pikkunaraluppoq ammaanersioriarluta kinngusaarnerit aallartikkamik ulloq siulliornillasulluni periarami ajoraluartumik timikkut ajoqusertut arlaqalaarput. Una aamma kinngusaarneq tuinni atuifferujussuugami tuiminni katattoortut, arlaatigut innarlertuulaartut arlaqarput. Taavalu ulloq siulleq ulapaarfimmi atortunik containerikkut angallassasaninngaanniit atortut ilinniaqqaalaaqqinnerit taakkua perlasiffiulaarput. Kitigaassaartornerit arlallit arnani angutinilu takussaapput. Ukua annikitsumik perlasilaarsimasut massakkut qanoq ippat? Ajunngillat, soorlu uanga Norsamik kinngusaartillunga Norsamut killillungalu tueraseqqorami. Taava taamaasillunga nilloriataarlunga angusarissaannginnerusinnaagaluarlunga, pisinnaasakka tamarmik pisinnaajunnaarakkit ikilivakka taava sunniuteqapallappoq. Taava ajunngilaq, tuera ajunngilaq. Taamaallaat peqataasut ilaat inuusuttunnguaq napparsimaviliaanneqartariaqalersimavoq, kinngusaarutini tamaasa atorlugit. Taannalu massakkut ajunngilaq. Takuarput naakiaqattaarnermut aamma peqataasoq. Aa, qujanarpoq. Suu. Ikkulluariarami saamimminik katattoorami taava talerpimminik naakkiarsinnaariarami peqataavoq. Ja. Isiginnaariat maanga Qaqortup saavani uku isiginnaariartut maluginiarpara aamma talittarfiit eqqaamani manna asseqqaneqarpoq, tassa unammiffiit qaannallu maani piareersaatigineqartarmata periarfissarlu annertuallaanngimmat. Biilit ugguuna qanoruna ingerlaaqqusaanngillat ilaa. Kisianni containerpassuupput. Suu. Ja. Taanna qujanartorujussuuvoq aamma uanga Arctic Line containerini angallassinnini iluatsikkamiuk unammersuarfiusussamut qaannat tamaasa nassiullugit. Taavalu illoqarfiit tamarmik sponsorissarsiortarnerat takussaammat tusarsaasarlunilu aamma iluatsitsisut arlaqarput, peqatigiiffiit containeriminnut nivinngartuisimapput, firma atii, Grønlandsbankit, KNI, Inuit, tamakku tapersersuisut qajartornerup iluani takussaaleriartutut aamma arlaqarneri malunnarpoq. Peqatigiiffiit containeritikkut sassarlugit taamatut sponsoritit saqqumilaartillugit aamma takullugit nuannersorujussuupput. Uagut aamma containerimik iluatsitsineq eqqaasariaqarparput. Tassa, suu. Tassa pilersaarutit malillugit ammaannartumiittussaagaluarpugut, kisianni ippassaq imaaseriasaarputit. Containeri taava kingorna Royal Arctic Linemi Qaqortumi sianeratta. Tassa timersornermi aamma malunnarpoq tapersersuilluarnerat nuannerpoq assut ikiuukkumasut, taamatut piffissaq Sivisoorsuunngitsoq qaangiummik koncerneriassaq qangaammalli maannaappaat. Suu, tassa taamaakkami. Soorlu aamma KNR-ip 60 North Greenlandimiit koncerneri aamma atukkiunneqarpoq. Uatsinnut isumalerujussuupput taakkua pingaartumik tiimerpaaluit silami toqqaannartussaalluni taamatut inissilluarnissaq. Aamma qujanartaqaaq taamatut tapersersuineqarnera suli takussaaleriartormat. Tassa massakkut piareeriartuliippoq unammiffiusussaq. Ja, kiisameertarpalulerput. Pissanganarput naakkiaqattaartussat, takoriikkagut qanittumi angutit arnallu naakkiaqattaarnerani takusagut qanoq nikingatigiumaassaneri. Ukua 35-niit qummut ukiullit aamma ajukkunnannguissumi suli naakkiartarneri ersikkami. Taavalu soorunami aamma utoqqaanerumaat 20 meterit tikillugu naakkiarsinnaasut amerlanngillat, naakkiartartuni 20 meteri sinnilaarsimagaangamikku assorujussuaq nersualaarlugu pattaaterujussuartarput. Taavali 20 meteri tikinngilaarlugu taamatut naakkiartarneq naligiiffiusinnaavoq. Taavalu naakkiarluaraluarluni unaamik igimaa siulliullugu tutsitsinngitsoorneq aamma ajutoornermik kinguneqarsinnaalluni. Ja, ja, tassa. Taava. Jakob Peter malinnaarujoorpoq, uku piareersimasut malinnaaffigerujoorpai massakkut. Ja. Arnat unammisussat taajorneqarput. Arnat 20-niit 34 ukiullit tuukkannanniuttut aallartiliipput, stormeqarfimmi allattuiviit utaqqineqartut piareerluinnarsimammata. Taakkunani piareersimasut siulliit naakkiaqattaarteqattaarpallannissaat pisariaqaleriartunnguatsiarami aamma takanani imaattoq. Qaannamiilluni aamma nillertissinnaammat. Pissanganarpoq qanoq angusaqarfiujumaarnera. Aajuna piareersimasoq Mona Jensen Sisimiuninngaanneersoq piareersimajuarsinnarpoq. Tassa tunuaniipput arnat unammisassai tamarmik. Startnummer 74. Mona Jensen Sisimiut, naakkiarnissaminut piareertuinnarami perialerpoq. Aap. Mona Jensen Sisimiuninngaanneersoq aallarpoq. Unaani tiguaa. Timimi nallerneqaqqusaasoq nallertinnagu naakkiarami. Naakkiartup iluatsitsinera erserpoq dommerip qorsorpaluttoq qullarmagu. 9,5 meter. Mona Jensen naakkiarpaa 9,5 meter. Taava torajuinneqqisaaffimmut ingerlaannassaatit. Mona Jensen torajuinneqqisaaffimmut ingerlaqqissaaq. Tassani nigaliusap iluanut tutsitsiniarnissani aamma iluatsinniartussaassallugu. Unaani tigoriarlugu aallarterpoq. Unalu puttaqut aappaluttoq timimini nallertinnagu periartussaavoq. Aammalu taamaaliorpoq. Naakkiinnialerpaa. Aammalu naakkiarnini iluatsillugu nigaliusap iluanut ikivaa. Soorlumi 80 point angusinnaagaa maanngaanniit nalileruminaakkami. Dommerip naliliinera utaqqimaanngualaariarlugu. 80 pointinngikkuni 25 pointerpoq. Mona Jensen Sisimiut, torajuinneqqisaannermi 80 point. Ja. 80 point arnani. Siulliulluni periarnermini naakkiarneri tamaasa iluatsippai. Tulliulluni periartuusussaq Sikkerninnguaq Kortsen aallarpoq. Sikkerninnguaq Kortsen timimi nalleqqusaasoq nalleqqinnginnerani naakkiarami 8 meterimik naakkiarpoq. Sikkerninnguup 8 meter iluatsinnera aamma isumalerujussuuvoq. Taamaleriarluni aamma naakkiaqattaarfimmut ingerlaqqissaaq. Unaani tigoriarlugu piareersalaariarluni toraaneqqusaannermut aamma naakkiartussaavoq. Aanalu aallarpoq. Toraajuinneqqisaaffimmut ingerlavoq. Aamma nigaliusa avaavataani soorlu tutsittuunnguatsiaraa. Aappi. Tulliulluni periartuusussaq aamma piareersarpoq. Startnummer 72. Aka Nielsen Qaqortuminngaanneersoq. Sikkerninnguaq naakkiaqattaarnermi iluatsitsivoq, toraaneqqusaannermili iluatsitsinngitsuulaarluni. Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissaninngaanneerpoq. Sikkerninnguaq Kortsen toraajuinneqqisaannermut. Tulliulluni periartuusussaq tunuarterami naluara sassaqqissanersoq. Ja, soorlumi aallartoq. Aka Nielsen Qaqortuminngaanneersoq naakkiaqattaarfimmut aallarpoq. Aka Nielsen Qaqortoq naakkiarneqqortusaaffimmi perialerpoq. Aka Nielsen Qaqortuminngaanneersoq unaani tiguaa aammalu iluatsittumik timimi nalleqqusaanngitsoq nallertinnagu naakkiarluni assaa. Iluatsinnera iluatsimmat dommerit qorsorpaluttut takutimmagu 12 meter. Aka Nielsen Qaqortuminngaanneersoq siuttunngorallarpoq. Pissanganarpoq aamma toraaneqqusaannermi qanoq angusaqarumaarnera. Aka Nielsen aamma takutittagai ukiuni kingullerni pitsanngoriartoramik qajartullammanngorniuttunut aamma unammillersinnaariartornera erseriartorpoq. Arlaqaramik ukiuni kingullerni qajartullammanngorniunnerni malinnaariartortut pikkorissiartornertik malillugu, misilittagaqartusiartornermik malillugu taamatut pitsannguutinik takutitsisartut assut nuannerput. Toraaneqqusaaffimmut piareerpoq. Una aappaluttoq puttaqut nallertinnagu naakkiussisussaavoq. Unaani tiguaa. Puttaqut tungujortoq eqquinnaavillugu. 0 point unioramiuk. Tullia. Puttaqummik eqqoriaanertut unamminerugaluarpat eqquigaluaqaaq. Tulliuttoq pissanganarpoq kina sassarumaarnersoq aakakkua sissiukkami unammisussat imminnut sanileriikkuutaarlutik inissisimagamik. Tullinnguuttussaapput startnummer 70. Nea Jakobsen, Adina Jakobsen, Qaqortuminngaanneersoq. Uiloq Olsen, aamma Qaqortuminngaanneersoq. Aminnguaq Mathiussen, Nuumminngaanneersoq. Ivinnguaq Aani A. Olsen, Nuumminngaanneersoq. Ida Nielsen, Nuumminngaanneersoq. Taakkua piareersimaannaagipput tulleriiaartussani soorlumi sassartoq. Startnummer 77. Startnummer 77, Aminnguaq Mathiussen, Nuumminngaanneersoq, naakkiarniarluni takanna piareersarpoq. Illuanut saareeriaruni. Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanneersoq naakkiassaaq. Pissanganarpoq aamma uani saaqqusersornermi qanoq iluatsititigisinnaanera. Ippassaq kinngusaarami iluatsitsivoq. Iliikkaarnermilu aamma kinngusaartussaalluni. Qajartullamungarniuttuni ingerlalluartuni ilanngutereernikuuvoq naakkialersoq Aminnguaq Mathiussen. Dommerip nalilinera utaqqimaalaariarlugu aap qorsorpaluttoq nittarpaa. Kisitseqqissaareeriarunik. 10,5. Naakkiuppaa. Ajunngeqaaq. Siorna naakkiartup 10 meter, 10,5. Naakkiarnerpaaffigalugu pissartanngornikuuvoq. Pissanganarporlu ukua tulliuttut. Tulliisa qanoq unammillersinnaajumaartigineraat. Aminnguaq Mathiussen toqarineqqusaannermut piareerpoq. Uani naakkiarnermini iluatsilluariaruniuk neriuuteqarluni. Aminnguaq Mathiussen. Torajuunneqqusaaffimmik 175. Aap, Aminnguaq Mathiussen qeqqa eqqorluinnangajallugu 175 point iluatsilluarpaa. Taava nummer 71, Athena Geisler Jakobsen, naakkiamik illigititaq qaangeramiuk atunngilaq. Aap. Torajuunneqqusaaffimmut. Athena Jakobsen, naakkiarfissaq qaangertuulaaramiuk. Naakkiarneqqusaanini iluatsinngitsoorpaa. Kisiannili torajuunneqqusaannermi suli periarfissaqarpoq angusaqassaarnissaminut aamma. Sila takusinnaasatsitut ullumiminngaanniit anorsarissiartulaarami pissanganarpoq qanoq angutit naakkiarneqqortusaanissaanut sunniuteqarumaassanersoq. Athena Jakobsen torajuunneqqusaaffimmini piareerpoq naakkiussivorlu. Aammalu soorlu qaangertuulaalaannguarlugu. Aap. Avataatunginnguanik tutsittooramiuk. Eqqunnginnamiuk 0 point. Uani tulliuttoq kinaajumaarnersoq aamma pissanganarpoq qanoq angusaqarumaarnersoq. Soorlu unammillersuarsinnaasoq aamma Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq aamma pikisoq. Ja. Periartussatut piareersimasoq periaannarsinnaapput arnat 20-34 ukiullit naliliisartuartuinnarput. Uani utaqqisagut arnat uani Sissiukkami piareersimasut. Aana tulliulluni aallarpoq Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Startnummer 80, Ida Nielsen Nuuk. Periarnissaminnut taakku piareersarpoq. Aap. Ida Nielsen Nuummeersoq aamma taanna ukiut kingulliit marluk. Sukataartupilussuuvoq ilaa. Suu assut. Naligiittajaartarput Angerlarlu, Angerla Olsen. Taavalu Ida Nielsen, taavalu aamma Ivinnguaq Ane A. Olsen ilaa. Suu. Siorna eqqarsaatigalugu. Suu. Siornamut eqqarsaatigalugu ippassaq Ivinnguaq Ane A. Olsen iluatsitsisutut Aminnguarlu iluatsitsilluarami. Ajoraluartumik Ida ippassaq kinngusaarnermini kitigaassaartorami. Taamaasilluni ullumi qiimmassarlugu pillugu akuersiartorpoq aamma piareersarluarsimanikuulluni misigissutsit sakkortusinnaasarami. Aajuna naakkiartussaq Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq naakkiup iluatsillugulu. 8,5 meter. 8,5. Taamaasilluni aamma unammillerluartunut akulereerpoq. Sungiusangaatsiartarpoq Nuummi. Suu. Aamma. Suu. Malunnarput atortorissaarutitsigut taavalu timikkut piareersarluarsimanerusut. Assorujussuaq sukataartartut. Makku unammisartut avataatigut ukioqqortisisut aallussisut taakkua anguniartakkatik suli ingerlappaat. Aamma nuannertarami siorna aamma angusimasaq ukiut tullianut paariniartarnera imaluunniit pitsanngorteriarsinnaanera ikioqatigiissutigalugulu sammisaratsigu assut nuannequtaasarpoq. Pissanganaq. Ida Nielsen. Toraannequsaannermi iluatsitsivoq. 175 soorlu toqqinnguatsiara. Naliliisartut. Ida Nielsen, 175 point. Ajunneqaaq. Ja, taamaasilluni arnani periaqqittussaqalereerpugut. Naligiittut marluk. Ja, tassa sila malunnartumik aamma allanngoriartulermat tupinnanngitsumik unammersuarnermi uku aaqqissuisut tinnersaallattaarput periartussat piareeqqullugit. Suu. Tulleriinneri eqqarsaatigalugit. Aap. Aamma taamatut nillertillugu naammassipallannissaq aamma suliaripallakkaanni iluarsinnaasarami. Qaannami unammersuarni tassa ippassaq aallartippoq, taavalu pilersaarutit malillugit. 19-iata tungaanut ingerlanneqartussatut pilersaarutaapput. Kisianni aamma sila naalaganngortarami, kinguaattoorfiulertarpoq aamma tamanna paasinarpoq. Ja. Qujanartumik silap allanngortissinnaanngisatta ilaatigut unammillersinnaanera aamma unammilliinnagassaanngitsutut inissittarnera aamma paasinartarami. Arnat pereeriarpata pissanganarpoq aamma iluatsitsiumaartussaq kikkuujumaarnersoq aamma angutini. Aajuna arnani piareersartoq Qaqortuminngaanneersoq. Startnummer 70, Naja Jakobsen, naakkiaqattaassalluni aamma piareersarpoq. Normugit. Qanormita angusaqassava? Aana unaani tiguaa. Naakkiarnera iluatsippoq kisianni takunngitsumik naakkiarami. Naja Jakobsen, Qaqortuminngaanniit, startnummer Uku unammisut takisuumik 2 meter. 2 meter. Akunganiinngitsoorpoq. Aamma paasinartumik sungiusarluarsimanngikkaanni takussutissat taamaattut saqqummeriataarsinnaasarami ingammik imatut anorlilaalertillugu. Qaannap aqunniarnera aamma pikkunarsisarami anorimut. Timimullu aqutsiniarnerlu tamarmik sunniutipiloortarami aamma. Kisianni Naja Jakobsen toraneqqusaannermi aamma suli periarfissaqarpoq. Imaassinnaavoq iluanut angummateriarsinnaasoq. Aanalu avalatserpoq aamma. Tulliulluni aamma periarsinnaasoq Ivinnguaq Aani A. Olsen. Naja Jakobsen, Qaqortuminngaanneersoq, toraanneqqusaaffimmik piareeriarpat soorlu Ivinnguaq Aani naakkiassasoq. Aanalu ataatsikkoorlutik soorlu perialinnguatsiartut. Ivinnguaq Aani A. Olsen unaani tiguaa. Naakkiullugulu. Naakkiarlualaavillunilu dommerillu qorsorpaluttoq kivippaa tassa iluatsitsivoq. Takusakka malillugit Naja Jakobsen. Ivinnguaq Aani A. Olsen Nuumminngaanniit naakkiarneqqussaaffimmi 11 meter. Ja. Ja. Tassa. 11 meter. Naja. Angusaq aamma kusanarpoq. Ja. Inuusuttunnguaq naakkiarnerpaatut inissippoq massakkumut. Tassa imatut oqassagaanni siorna arnani 10 meteri, 10,5 meteri takinerpaavisimasoq ukioq manna anguneqarpoq. Siornamut naleqqiullugu. Siornamut naleqqiullugu, ja. 50 centimeterinnguaq taamatut. Siuariaallat assut. Nuanneq. Nuanneq. Ilaa. Torrak. Imaat Naja Jakobsen takunngitsoorakku kisianni iluatsikkunanngilaa torajuneqqusaannarmik. Aap. Periarnini. Soorlumi tikinngitsuulaannguara nigaliusaq. Suu. Aanalu Ivinnguaq Aani A. Olsen aamma kinguporsulaariarluni. Siumut taakunga torajuneqqusaaffissamik tungaanut aallarnissaa qanillivoq. Tassa DMI naapertorlugu piffissap taamaalinerani siallilertartussaavoq. Ja, Ivinnguaq aakanna periarnissaminut torajuneqqusaannissamut piareersarpoq. Naligiittoqarsimagami torajuinneqqusaannermi Ida Nielsen Aminnguarlu Nuumminngaanneersut. Aap, aana Ivinnguaq Aani A. Olsen Nuumminngaanneersoq torajuneqqusaaffissamilu piareerpoq. Unaanilu tigoriarlugu. Naakkiarfissanik nallinngitsut naakkiarami. Aamma iluanoorlugu. Soorlu taamaannguatsiartoq. Aap. Ivinnguaq Aani A. Olsen torajuinneqqusaaffimmi eqqunnginnamik 0 point. Avataanut tuttuulaarsimavoq. Uniulaarsimassavaa. 25 point ilimagileraluarakku soorlu avataanut tuttoorsimasoq. Kisianni ukua arnani startnummer 77 Aminnguaq Mathiussen. Taavalu Ida Nielsen startnummer 80. Periaqqittussaapput torajuneqqusaannermi. Tassa taakku iluatsitsisut marluk etsinngorniuttussaannguatsiarput. Aap. Tassa Aminnguaq Mathiussen aamma sungiusangaatsiarnikuuvoq. Nuummi Illermi killiffissiuilaarnikuugatta aamma pulaartorigatsigu tassa oqaluttuarpoq sungiusangaatsiarsimalluni. Ja. Tassa aamma nuannerpoq takullugit qaanniorlutillu. Sungiusarnerat taavalu pikinerat angusarissaarfiusumik takutitsilluarput. Tulliuttussallu aamma angutit aakkua pikipput. Tulleriiaarnissaat sukkasoorujussuarmik taakku ingerlasussaannguatsiarput. Olsen, undskyld, Uiloq, Uiloq Olsen, Qaqortuminngaanniit. Aap, arnani kingulliulluni periartuusussaq. Naakkialerpoq takassaq piareersarpoq. Arnani 20.39 ukiulunni naakkiarneqartusaannermi kingulliulluni periartussaq piareerpoq. Uiloq Olsen Qaqortoq. Startnummer 76. Naakkiaqattaarfiup tungaanut aallarpoq. Unaanilu tigoriarlugu. aappaluttumik nutaaffigivaa, tassa naakkiarneq iluatsippoq. Uiloq Olsen, 5,5 meter. 5,5 meter. Uani naakkiaqarneqqortusaaffiusumi naligiittoqanngilaq. Massakkut piareersaqquneqartuni tullinnguuppoq Uiloq Olsen toqqineqqusaaffimmi. Aana periarluni aallarpoq. Aamma nigaliusaq tikinnagu. Taamaasilluta Aminnguaq Mathiussen taavalu Ida Nielsen Nuumminngaanneersut periaqqittussat tulliullugit takusussaassavagut. Aakkakkulu piareersimasut takusinnaavakka. Aminnguaq naakkiarnermi qassit meteri? Aminnguaq 10,5. Aa. Angunikuuaa. Taava Idap. Idap 8,5. Aminnguaq akanna aallarterpoq. Toqqineqqusaannermi nigaliusamut ikiseriartussaavoq. Tassa qeqqanut qaninneq massakkut ujartorneqalerpoq. Mathiassen, Nuuk. Ida Nielsen, Nuuk. Taakkua naligiitsimagamik periarfilerput. Aanalu Aminnguaq unaani tiguaa. Aammalu iluanoorlugu, iluanuunnguatsiarpaa. Aap. Dommerip suaarutigeriarpagu pointileqqissavarput. Aajuna aqerluusaq. Aa, ajunngilaq. Ja. Tulliullutuusussaq aamma aana. Ida Nielsen aallarteraluaqaaq, dommerip filmiliani misissoqqissaaramiuk sumut tunneranut takussutissiisoq. Uani inissinniinnermi pisariaqaqqissaarami sumut tunnera iluameqqissaaq suaarutigissallugu. Aamma dommerit aajuku marluk oqaloqatigilluareerlutik soorlu saqqummiutiliivissagaat. Qujanavip ullutsinni atortorissaarutip iluaqutaammata ilaa. Iluaqutaallutillu ajoqutaasarami. Tassa una filmiliaq iluatsittumik takussutissiisoq naliliiffigeriarunikku suaarutigissavaat sorlermut tunnersoq. Kisianni soorlu maanngaanniit 25 point ikiffigigaa. Aamma takujuminaattarami aalataannguartillugu una nigaliusaq immamut tarreqattaarsinnaanera isiginnaartuulluni naliliiffigiuminaalaarsinnaasarami. Ja, tassa. Aminnguaq Mathiassen, 80 point. Aha. 80 point. 80 pointi angugaa. Takanna Ida Nielsen, Ida Nuumminngaanniit, angoriartussaavaa. 182. Periarappa. Pingaatikka. Startnummer 80. Puttaqutip aappaluttup nallinnginnerani aamma periarpoq. Aammalu inortuulaarlugu tassa imaappoq. Aminnguaq Mathiussen inissilluarneruvoq. Aap. Pissanganarpoq. Inernerit tamakkiisut pissarsiarineqarpata qanoq isikkoqarumaarnera, uaniuna siulliit periaqattaartut allattunngitsoorakkit. Kisianni tassa dommerit suaarutigilissagunarsivaat arnat 20.934-ni ukiullit pisortatigoortumik unammisut naammassisut aamma uani takusinnaasatsinni naligiittoqaqqinngilaq. Taamaasilluta angutini 20.934-ni ukiulinni unammisussat tulliullutik takussaassavagut. Uani pissanganarpoq. Angutit 20 meter sinnerlugu naakkiartartut arlaqarput. Uani immaqa ilimagisinnaasatsitut taakkartorsinnaavagut Kunuunnguaq Davidsen, Ujarneq Tobiassen. Naakkiarnerni ukiuni kingullerni aamma imminut unammiuaartartut ilagivaat. Siorna naakkiaqattaarnermi pissartaanikuuvoq Kunuunnguaq Davidsen ukiormannalu aamma peqataaqqilluni. Pissanganarpoq illersuisinnaanissaannik takussanerluta. Aajuna eqqaasara nigaliusaq imaanut aqqeqattaalermat iluarsivaat. Aamma sukangavallaaleriarluni tarreqattaartuulaarami. Tassa oqarsinnaavugut qeqqa eqqoraanni puisittoqartarpoq. Suu, taamaappoq. Tassa sapinngisannguaq tamaat allattuiniarsarivugut kisianni aamma anori allami saqiallakkaangat pappiliaatitsinnut annguttarami sialu. Arnat naammassereeriarmata pappiaqqatigut dommereqarfissatigullu suliartik atsioreriarpassuk. Suliartik naammassinerlugu qulakkeerunikku suaarutigissavaat arnat 20.934 ukiulinni naammassisoq. Taamaasilluta angutitai tulliullugit tikissavagut. Tassa uani 20.934 ukiulinni qajartullamunngorniuttuni naliliisartut tamarmik isumaqatigeeqqaarlutik inernerit akuereqqaarlugit unammineq naammassisaramikku. Torrak taamatut tassami aamma manissuinnaannginnami unammiuarfigisaat ilaa. Suu. Inuillu arlariullutik. Tassa ilaatigut pisartut aallaavigalugit ukiumi ukiumut allanngorartuarnerat takussaavoq, aamma taamaattussaavoq. Ukiut tamarmik silap aqutai taakkua unammiarnissaanut sungiusartarnerat aamma pikkunarsinnaasarput. Soorlu eqqaasinnaavarput Nuummi taqqavanngalilleraangat avalattarput assut nuannarineqartut. Uagut aamma inuusuttunut nalaani Sisimiuni Paaraarsuup Paava aamma taamatut pinnguarfigalugu anorersuarsiorfigisarnikuuvarput. Misilittakkat amerliartortillugit aamma misilikkusutat arlaqaleraangat aamma nuannersisarput. Taamaat. Tassa Tobiassennikkut takullattaasarpagut aamma. Taava atortorissaarutigut illuartitsilaassavagut. Pissanganarpoq ukua 20.934 ukiullit naakkiaqattaareriarpata aamma niuniariarlutik aamma ilai. Iliikkaarlutik kingusaarnissaminnut aamma pikissapput. Aamma qaannameereerluni aamma tuulilersortilluni aamma misigissutsit aamma allanngorarsinnaanerit pikkunarsinnaasarput. Piareersarluarsimanerlu tassa taannaasarpoq ullormi angusarissaarnerpaasartoq. Siallilaaleriarami. Pappiliaatikka. Studiannguarput eqqugaalaarami. Ajunngilaq, qujanaqaarmi immaqa pisortatigoortutigut uatsiaamik saqqummiuttartussaagatsigu. Ila. Suu. Utaqqiisaa atortut allartilaariarlugit. Uani utaqqinitsinni immaqa ippassaq angusanik takunneriarsinnaavunga uani. Ila, ippassaq angusat eqqaasinnaavagut. Ataasiakkaarluni kingusaartoqarnikuuvoq. Ippassaq assut nuannersunik takusaqarpugut. Meeqqat qulinik 12-inik tikillugit allaat kingusaarnermik takutitsivamik. Assorujussuaq aallartitsilluarpugut unammersuarnermi. Ippassaq meeqqat kingusaarnermi allatsissimasuni ullormi siullermi Miilu J. Frederiksen Nuumminngaanneersoq 6 pointerluni takutitsinikuuvoq, assut nuannerpoq. Kingusaariaatsit sisamat makillugit taamatut angusaqarluni. Tassa Miilu aamma ukiut kingulliit marluk aamma sukataartupilussuuvoq ilaa. Suu. Suu. Aallartiaarneri assut malunnarput. Meeraanerani. Meeraanerani aallunneqartut. Takussutissaat tamarmik saqqummeqarput. Taavalu nuannisartitserujussuarlutik. Una arlaatigut angutit aamma naakkiaqattaarfik arlaatigut imaassinnaavoq naammagittaalliorfigilaarsimagamikku aaqqissuukkaat. Kisianni aamma ippassaq niviarsiaqqani 13 14 gyldeni aamma Nadia Enoksen Nuumminngaanneersoq aamma kingusaarluni misiliivoq. Aamma 15 pointerluni. Ukua unammeqatissat marluk uniinnarput. Taava 13 14 gyldeni aamma ippassaq pikinitsinni silarlullunilu meeraalluni aamma silarluttumi misileraaniarneq killeqarsinnaanera malugaarput. Aamma kingusaanngitsoorput. Kisianni arnani 15 17 gyldeni aamma unammeqataavoq Pakkutaq Egede Nuumminngaanneersoq. 44 pointerluni ajugaavoq. Angutit inuusuttut 15 17 gyldeni ippassaq unammeqataasuni marluusuni pissartanngorpoq Nikolaj J. Jakobsen. Nikolaj Jakobsen Qaqortoq. 90 pointerluni. Unammeqataa pointiminut angutinngitsoorluni Ruben Ivik Nielsen Nuumminngaanneersoq. Søren Biilmann tikinngitsoorami. Periarfissaqartinneqarpoq kingusaarsinnaaneranut. Aamma pikkoraartukasiugami kingusaarnissaanut periarfissinneqartutut allaqqavoq. Naluarput qaqugu tikikkumaarnersoq kisianni tassunga kikkumaarpugut. Ippassaq arnani 20-ni, imaluunniit 18 19 gyldeni. Ja. Tunuani nipeqalaaq kisianni tassa teknikkikkut aaqqitassaq isumagerujoorpaa, ja. Sumut killippit, Jakob Peter? Vivi Kleist ippassaq kingusaartussaagaluarluni aamma unippoq. Ippassaq siallerluni, anorlaalaarluni, tassami misiliisaleqarluni, tuililersorluni pikinermi aamma, qanoq. Taanna qanoq taasarnerpaat, qaajorneq misigillattaaramikku aamma paasinarpoq. Kisianni 18 19 gyldeni aamma nalaatsortumik Kuluk Jensen Poulsen kingusaaleruttorluni ajoraluartumik taliminik katattoorami. Aamma pointit angusassanik tikinngitsoorpaa. arnat 35-49 ukiullit kinngusaarmata, Angerlaq A. Olsen pissartanngorpoq. 55 pointerluni. Nummer 2-iulluni Sipanta Aguado Nuumminngaanneersoq. Franskermaa. Ja, franskiusoq. Taava angutini 35-49 ukiulinni ippassaq 137 pointerluni pissartanngorpoq Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq. 113,5 pointerluni Jakob Peter Enoksen Sisimiuninngaanneersoq. 107 pointerluni nummer 3-nngortoq Vilhelm Egede Nuumminngaanneersoq. Nummer 4, 46 pointerami, pointi angusassaasoq angunngitsuulaaqqavaa. Tassa ippassaq kinngusaartut ataasiakkaarlutik kinngusaarnermi. Ippassaq pisortatigoortumik nalunaaqutigineqarpoq arnani 20-39 ukiulinni unammeqataasut pingasut unammeqataapput. Tassanilu ajoraluartumik Ida Nielsen kitigaassaartorluni unamminera atortussaajunnaartinneqarpoq. Kisianni 66 pointerluni nummer 2-nngorpoq Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanneersoq. 153 pointerluni pissartanngorluni Ivinnguaq Aani A. Olsen. Angutini ippassaq unamminermi arfinillit angupput. Nummer 6-iulluni Pavia Lynge, 83 point. 134 pointerluni nummer 5-inngorpoq Karl Kleist Nuumminngaanneersoq. Nummer 4-nngorluni 162 pointerluni Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq. Nummer 3-nngorpoq Sidney Tobiassen Nuuk, 230 point angullugu. Nummer 2-nngorpoq Kununnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq, 252 pointerluni. Ukioq mannalu ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi pissartanngorpoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq, 280,5 pointerluni. Tassa ippassaq ataasiakkaarluni kinngusaarnermi angusaasut. Ja, torrak. Tassa una qujanavippoq aamma Sportsit appeq taanna atorlugu massakkut ikkussuineq ingerlanneqarmat. Suu. Mobilimut ikkutilaaginnarlugu tassuuna malinnaasinnaalluni assorsuaq qiviagassaqalerluni iluarpoq. Pingaartumik aamma uku angusat ikkunneqartarmata tassa taanna soorlu siorna allaanerulaarpoq, piniarneri aamma allaagami kisianni ukioq manna assuuna iluaqutigivarput Sportsit appeq. Suu. Suu. Tassa oqaatigilaarsinnaavara, qujanartumik tassa pilersaarutit malillugit pisortatigoortumik ippassaq qaannat unammersuarnerat Qaqortumi ingerlanneqartoq aallartinneqarpoq. Kinguaattoorfiugaluarluni aqqaneq qeqqata tungaanut unnuk tungaanut ingerlasoqaraluarluni suli qiimallutik ullaaq manna tassa maani meeqqat unamminerat arfininngornermi ingerlanneqarpoq massakkullu tassa saaqqusersorneq suli ingerlavoq. Pilersaarutillu malillugit tassa iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq arnani angutinilu taakkua aamma ingerlanneqartussaapput. Programmi tassa allannguuteqarnikuummat isiginnaartut pinerullugit. Pilersaarutit malillugit tassa aqagu sapaammi juulip 14-iani naatsumik parrunneq ingerlanneqartussaassooq soorunami siullermik meeqqaniit aallartinneqassaaq. Pilersaarutit malillugit tassa imaassinnaavoq nalunaaqutaq ataatsimut marlulluunniit missaani uagut toqqaannartumik aallakaatitsinerput aallartissagipput tassa kinguaattoortoqassappat arlaatigulluunniit tassa taakkua aamma apeqqutaasaramik. Kisianni tassa aqagu sapaammi naatsumik parrunneq ingerlanneqassooq. Taava pilersaarutit malillugit aamma allaqqavoq programmimi akissarsititsineq ingerlanneqartassasoq aamma nalunngereerpara kattuffimmiut ikiortaallu ulapingaatsiarsimasut piareersaangaatsiarnikuupput aaqqissuisullu soorunami akissarsititsineq, taanna takutikkusupparput aamma nuannertaqimmat, ullormut angusaasut inuttai kiinarsilaarlugit. Tassa ataasinngorpat juulip 15-ianni maqittarneq ingerlanneqassooq, marlunngornermi takisuumut parrunneq ingerlanneqassalluni. Taava pingasunngornermi tassa illup iluani kukkunngikkuma tassa Qaqortup timersortarfiani allunaariaqattaarnerit ingerlanneqassapput. Taava programmi malillugu imaakkaluarpoq siullermik programmi saqqummeqqaarmat sisamanngornermi unammisoqassanngitsoq. Kisianni taanna qulakkiivinneqanngilaq, pissutigalugu aamma sila apeqqutaalaartarami paasinarsissooq ulloq taanna unammisoqassanersoq imaluunniit unammiffiussannginnersoq. Tallimanngorneq juulip 19-ia tassa naggammik iligiikkaarluni parrunneq ingerlanneqartussaassooq. Unnukkut naggataarnersiorneq ingerlanneqalerpat tassa Qaqortumi qaannat peqatigiiffiat ukiut 40-nngortorsiulerpoq. Taanna malunnartinniarlugu immikkut Qaqortumi aaqqissuisut aamma piareersaateqarluarput. Unnukkut tusarnaartitsisoqartussaassooq tassa Tom Batiam aamma Ulf Fleischer tusarnaartitsissapput, tassa 18-ileereersimasut kisimi isersinnaassapput. Tassa naggataarnersiorneq pereerpat unnukkut 10-niit tamatuma missaani. Taama pilersaaruteqarput. Immaqa uani aamma pilersaarummi eqqaalaarsinnaavarput, isorartussutsinut eqqaasaqalaassagutta naatsumik parrunneq aqagu aallartittussaammat, naatsumik parrunnermi 3 kilometeriminngaanniit 6 kilometeri iluani unamminerit inississorneqartarput. Meeqqat naatsunnguamut 100 meterikkaanni ingerlaarsortinneqartarput. Kisianni 13-ini qummut 3 kilometeriminngaanniit 6 kilometer tikillugu inissisoqartarpoq. Tassa angutini 6 kilometer missaaniitinniarneqartarpoq. Taava arnani 3,4 kilometer missaani inissinneqartarluni. Taava takisuumut parrunnerit ingerlatilerneqarpata arnani 15 kilometerit missaani takissuseqassaaq. Taava angutini 20 kilometerip iluanni unammersuartarlutik. Maqittarlugu parrunnermi aamma takissutit assigiinngitsuusarput 5 kilometeriminngaanniit 10 kilometeri tikillugu. Arnani angutinilu immikkut maqittarnerit aamma ingerlanneqartarput, tassa arnani ataasiaannarlutik maqittarput, taava kisianni angutini marloriarlutik maqiffeqartarlutik. Amerlanerpaamilli maqiffeqassagunik pingasuusinnaallutik. Iligiikkaarluni parrunneq naatsumut ingerlaarfigineqartartut ingerlavigisarpaat. Ja. Taava ullumikkut ukua unaat angutini minnerpaamik 1 kiiluusarput, taavali arnani 800 grammiusarluni. Unammissutini taakkunani maleruagassat pingaarnerit taakkuupput. Ja. Tassa uani arnat unamminerat naakkiarneqartusaanermi toraarneqartusaanermilu naluara arlaatigut innarluisaqartoqarluni suliakkiisoqarsimanersoq. Utaqqiinnavipparput maanngaanniit arnat qanoq angusaqarneranik imaluunniit unamminerup naammassinerani suli suaaruteqartoqanngimmat pissanganalaarpoq qaqugu tusarumaarnerluta. Taamaaleriarpat angutit naakkiaqattaarnissaat taanna tullinnguullugu aallartittussaassavarput. Ja, isiginnaartunut ilisimatitsissutigiinnarsinnaavarput. Tullinnguuttussat utaqqivagut. Unammisussanik tullinnguuttut utaqqivagut. Aamma paasinarpoq ukua pisortatigoortussanngortaramik ilaa angusat kisinneri. Suu. Pingaaruteqarluinnartumik inissiisoqarsinnaammat uani unamminerni 20.934 ukiullu taakkua sukannernerulaamik allaffissornikkut pisariaqartitsisaramik. Tamanut paasinartumik naammassineqassappata, arlaat imaassinnaagami arlaatigut naammaginngisaqarluni allakkani arlaatigut pisoqarsinnaasoq. Immaqaluunniit kukkusumik naliliisoorsimagaanni dommerip iluanni filmiliaq takoqqinneqarpat tamiatagooq taava kukkusumik naliliisoorsimagaanni aaqqinnissaa sulissutigeqqissaarneqaqqaartariaqarami. Jakob, taama ullormi unamminerit naammassigaangata kattuffik peqatigalugu naapittoqartarpoq. Kikkunuku tassani naapittartut? Aap. Aaqqissuisut pingaarnertut kattuffiullu iluani malittarisassat iluamik ingerlanneqarsimanersut taavalu aaqqitassat, aaqqitassaqarsimappat eqqaalaarnissaat. Taavalu ullormut pisut angusat naammaginartumik dommereqarfimmi amigaatit pitsanngorsaataasinnaasut unnukkut naapissutigineqartarput taavalu assersuutigalugu malittarisassanik allaqqasoqarami, iligiiaarluni kingusaassagaanni holdinik pilersitsisimasariaqartoq ulloq ataaseq sioqqullugu. Assersuutigalugu ippassaq unnukkut naapissutigivagut, holdit kingusaarnermi pingasukkaarnermi kingusaartuusussat atii tunniunneqarmata, aalajangerparput unammisussat naqiterlugit ulloq ataaseq sioqqullugu nalunaaruteqartussaanerat naqissuserniarlugu allattorpugut. Taava taamaasilluta ullumikkut kikkut unammissanersut takusinnaaniassagatsigit. Assigiinngitsorpassuit oqaluuserisarpagut tamatta ataasiakkaarluta umiatsiaararsortut iluminni suna aqqusaarsimavaat, aaqqitassaqarpa imaluunniit pisariaqartitsippaat. Dommereqarfimmi aamma taamatut pappiaqqat qanoq ippat ajunngillaat angummappaat. Qajartorfiusumi, ineqarfiusumi aqutsisut tamarmik ataatsimoorlutik eqqartueqatigiittarput. Tassa ullumikkut saaqqusersorneq ingerlanneqarmat Qaqortup saavaniit aallakaatitsivugut. Puttaqutit taakkua aallaavigeqqissaarpagut. Isiginnaartut isigigunikkit ukua ungasianiit aakakku puttaqutit. Aap, umiatsiaararsortut aamma ilai aajukua tassa piareeriartortut. Tassa dommereqarfik piareersimalluinnartutut isikkoqarpoq. Aap. Maanngaanniit takusinnaasara malillugu, dommereqarfik soorlu kisimi utaqqisaannguatsiartoq. Unammisussat aakakku. Aap. Ataatsimoorallutik piareeqqapput. Tassa aqagu naatsumut paarrunneq ingerlanneqalerpoq aamma ingerlaarfissaa pissanganassaaq ilaa. Aap. Naluara tusaasaqanngitsoorsimanerluta uani unammisut aallartinnersut. Erfalasumik. Aap. Nittaassisoqannginnami. Soorlu aallartereersimannguatsiartut. Una Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq. 82. Aap. Aajuku aallartipput, 20.934 ukiullit. Pavia Lynge naakkiarpoq. Aammalu iluatsillugu. Una Hans Peter Jeremiassen naakkiarneri iluatsipput. Sungiusarsoralugu isiginnaarujorakku soorlu iluatsitsilaannguatsiartoq. Startnummer qassima?